ꯃꯤꯃꯥꯅꯤ ꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯌꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯉꯥꯎꯗꯦꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯤꯃꯤ ꯃꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯕꯨ ꯍꯦꯃꯅꯤꯡꯅ ꯍꯣ ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯑꯋꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯎꯅꯤ ꯍꯣ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯟꯐꯥ ꯈꯔ ꯑꯃ ngasi ayuk thunglagadawri paw adu tarubada aidi as ahinga tumba yadri nongsi ngalaningbana ngawri mimani na hai loiri khalida ko nangsi hemaningna khatradi kaino aina apamba nipa khanba yarani apamba yawrabadi pharakpa maitailan misingdugi manungda ama hekta masigi khalubada pungning deheng nungaida hemaning aisi leisabi oiraroi maugi singda cellagani asi khanbada nungaibana isasi kainoma tawri haiba mimani na hari kuiraga mi singsi yamna ngamsilak tawribo as matangsi yawrabadi ai swaidigi natre hemaning na hari awagi ibung ipa singna takrabadi soidana maki sauragani sauning saujarasanu apamba pukning na khoidajaba nipada leitana kanada laigani sarau marau na bada kaisu kaidabra khalli mimani na hai itagi wata sidiko awai khoigi belu kauba laiduna takrabadi saujani ko hemaning na hai mimani saugisu saujarasanu mi oigera lai oigera aidi apamani pada laigadoini napitau kege law somda laiba nipa amata hek pamjadi bogan mandele dasu satluri fajab amate hek udi aigi mit asida aigi misi mi khwaiga manadi soidogan pagoda da satlaga kate nupa amata pibiyuni tuna laklabani aidi mimani na hari ille pata satpi tharo tharikha oiduna aidi laijaragi kate pakang amata pamjadi awa leibak sidagi khongkap na hoi thangdokwa ngamaro aidi hemaning na hari awa leibak ta khundari ba bamar san karen khagi rakhine amate hek pamjadi aidi piu pagan mon irobeta amate hek khoida jadi nahanmuk aina haina balakhiba tungau sagai amadi kanbong sagai gi nupa singdo as nangbu ningsingli bro mimani na hari ningsingi ita nang nangamtana hek yakhidabado lohongbado aima ita yengo nongsungan thorakli nongpok thangba tiada numit thorakli ibani na wari sanari ngai sagolan mi mayam amasu lakpagi makul kaya amasu tarakli soidre kate lanfa kaya ama poirai maitei leibak tagi thungnaragani hemaning sagol gi makol tabada langtak nei mihul chongba horakli bongkayo padiana lusingduna lakliba mihu thong adudi yengthoklubada haujikti uri hemaning mapukning ado irang langi mana apamani pa adu yawram lagani khallubada hemaning na hari mimani as loisinaba tawrasi irujatuna taptai keselaga maitai nupa singsi ngaunaba mimani na hari kaino hairisi buita wakal nungaitana afa puna tuna lakpa katelan fasing asibu aikhoigi fajabado sangkhidrane aidi thajade masana masa yaningda namduna purokleba singasida amuk irang haujundoiba aitadi ngamloroi ko hemaning na hari nupa na nupi ki fajabada ngawdaba laiti nupi haibasidi isingni yansiliba khuding masu onba ngamba lanfa sing asigi marakta aikhoigi fajabada ngawba kaya amasu adumak soidana yawrakani phangnaba thiba tari nga fanaba longkhongi hairabadi tinfa kakfai khara amasu napatai mimani na hari hoida hai loida loisilurage aisu kebiyaba kesilurage leibak wathok oiraga oire asumna ani adu irujaraba loiraba matung keba mauba laknaba hotnari ayuk angan baduda maitei lanfa kaya amasu bongkayo padiana awaning thaugi mafamda katli matik lairaba awalan mi losing purelgi matik mathauna thagatli pharak liba lanfa sing adu kaisum sangaduda thajin khrei aduga mayamadugi maraktagi liglai khomba amadi atopa lanfa khara amadi awaning thaugi mamang aduda yotling thangduna adumak thammi awaning thauna bongkayu padya yengnaga asumna hari yengun hei nungsidra matau singasi
sarangda thuraba maitai nungsa sing asi thagataba ngamde nangbu angamba nangi napaldagi lanfa kayam faduna purakba awai khoigi minai naithang oinaba saron suron fauba kate pumbasi awai khoigi khubang nungasida thamlabako awa lansing puren awa singilana sida nangna mai purakpagi namak salwen torel mapalda lairiba pak sauraba laihau lairaba lamsing asi nafamda mana oina pirabani orakan singsa sau prayana khangsanu bongkayu padyana hai ining thau nanai na khurumjari nanai oibabu matam leiba khibikta chanbiu ining thau awai khoigi nungaiba numiti ngasini ipa ipu singi laman ado khumbangam letana awaning thau na hai angamba farak libalan fa sing asigi tokhaina thamniba sing asina kana no kati athau singla bongkayu na lanmi khara mada ising pur o hai khri aduga farak liba lanfa kati sing asida ising haijelu yathang pi khri lamsang lakpagi sadabna saram sadat naraba makoi sing adu ising aing mahajin duna mami singalu thaudarami lanmi sing aduna farak liba kati lanmi sing adugi mathakta ising aing bahajeli matam maduda liglai khombasu wakal tarakli liglai khomba yenglaga awaning thauda bongkayu padyana kudombi thinduna ashumna tai ining thau farak libalan fa sidi kege moirang ning thaugi masa ni pani ning thaumak fangdrabasu masa oina faduna lakli taklam labani liglai khomba wakal tarak paduda mamit ani ado ira seli khana yengi awasing aduda mahak sukhangi makoina leiba mafam asi awaning thaugi konungni ningthiraba konung asida awa leibagi famnaiba suna telli famnaiba singasina makoiba karimna duna yengliba khangna usitana nokliba makhong makut yoling na thanglaba pongi seklaga pangkak oi masa kakhatlaba paiba ngamdraba tenawa kauba seklagumna pangkak oi khri awaning thauda mamit ani adu yamna khana yengi adumna yengakpa aduda awaning thauga liglai khombaga makoi ani adu midyeng adu michana khri awaning thauna hairi khongyagi iful olaba kati nungai teda awai khoi khongpang makhada layadabako na thauna pumba du ngasidagi mayeng tarani do liglai khomba awaning thaugi wai singadu tabada yamna saungning lami masa pumba du khambi maina saktek pagumna masa duda masa phau bhaurakli liglai khomana nangni iful ni khaliba khongyagi iful oina uribai khoisi malangi saum akan ba amalak matamda iful loiriba ikoina nakhoigi nami singadu tamna paisin khibada nami singadu loina hongnatuna tangani kauganu awaning thau liglai khomana khon khara kalap wangna adumna hairakpa aduda yamna saungning lami awaning thau na hairi khon wanganu nyam thau soisi kati na khoi naram natti mi tangan ba natik natti kati na khoi natik natti bongkayu padyana amu hairi lanfa oiduna nakut tungbunara basi phauba masi pak he khande masi gi mathongna si nathwaya du hinninglabadi khara sunonjaba tamu awaning thauda adudi natti wangang kamjau hunganu kati na khoi ningtamba adu awai khoi khubam nungda paisin duna thamlabani liglai khomana hari yeknabagi makhada mikha pona tu sonman chuna duna hingadabagi sarup pongna pham imagi damak imaleba ki damak yaibi thawai asi tharabasu thajakragi thawai hingnabagi damak awana khoi na famdadi kaidau nungda nonja khraroi maite ye khoi i sarpada pangdaba migi makhongda tubagi sarup ado yawrakti nakoina aikhoigi ningtama manghalabasu aikhoigi pukningda thamoide lairiba ningtamba sidi nakhoina kaidonungda khudum sanba ngamloi awa lansing poren adu sauba henkri khangni laknagi chapchana lepkri makuta pairiba thangwachil atumba duna khauri mapa aduda maton atumba duna liglai khomba aduda thamkri thang matol atumba dugi masinna liglai khomba ki khauri mapa da thambada liglai khomba adu masa adu madugi saina fauba horakli thang matol atumba duna masada hanbada igi ikong igi ifut phauba horakli madumna tawbada awasing adu khak laungna yamna usitana noi bongkayu padyana
ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯃꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯡꯂꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯏꯒꯤ ꯃꯆꯨ ꯑꯁꯤꯒ ꯈꯦꯠꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍ ꯍ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯃꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯕ ꯎꯔꯒ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯎꯔꯒ ꯀꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯪꯂꯝꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯒꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯣꯞꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯍꯧꯔꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯋꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯁꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯃꯨ ꯕꯣꯡꯀꯥꯌꯨꯄꯥꯗꯤꯌꯥꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯦꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯖꯔꯒꯦ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯕꯣꯡꯀꯥꯌꯨꯄꯥꯗꯤꯌꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯏ ꯕꯣꯡꯀꯥꯌꯨꯄꯥꯗꯤꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯁꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯌꯥꯎꯪ ꯏꯟꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣꯡꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯕꯨꯙꯗꯦꯕꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯕꯣꯡꯀꯥꯌꯨꯄꯥꯗꯤꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯊꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯍꯟꯒꯅꯨ ꯃꯄꯨꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯇꯣꯞꯅ ꯊꯝꯕ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯕꯣꯡꯀꯥꯌꯨꯄꯥꯗꯤꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯉꯝ ꯄꯖꯤꯡ ꯐꯤꯔꯥꯡ ꯊꯦꯠꯄꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯌꯣꯏꯇꯣꯡ ꯈꯝꯗꯣꯡꯕ ꯑꯉꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯤ ꯍꯦꯃꯅꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯃꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯇꯞ ꯇꯥꯏꯉꯣꯏ ꯀꯦꯁꯜꯂꯒ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯐꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯐꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯃꯥꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥ ꯑꯁ ꯌꯥꯃꯥꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯕꯗ ꯈꯔꯒ ꯁꯤꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯌꯥꯃꯥꯡ ꯇꯦꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯨꯡꯁꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯠꯂꯔꯣꯏ ꯍꯦꯃꯅꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯤꯃꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅꯤ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯒꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯅ ꯑꯋꯥ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯒ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯃ ꯍꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯩ ꯃꯤꯃꯥꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯐꯖꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯀꯥꯇꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯆꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯆꯥꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯖꯕꯁꯤ ꯃꯤꯠꯐꯝꯕꯨ ꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯨꯝ ꯀꯥꯇꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯁꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯍꯦꯃꯅꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯩ ꯃꯤꯃꯥꯅꯤꯅ ꯍꯩꯃ ꯀꯩ ꯈꯨꯐꯖꯅꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯔꯥꯎ ꯇꯔꯥꯎꯗꯅ ꯅꯍꯦꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯩꯃ ꯃꯅꯪꯒꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯩꯐꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯁ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯃ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤ इहिंग नाहिंग साखै सैफम नाइना थीना फुबीरिसिबो अस खरा हकमल्ली आगे पुकनिंगसे नुंसिरइको अस फटमंदेदा हेमनिंगना हारिई मसीदी लाइमे यामना थुना हेंजिलेमी मी मानीना सफुदा इसिंग साबा हापलगा होरेंदी हिगा खरा यैबीबा तारी तांजा फंगलाबदी नुंसी वारी साजिंगे हेमनिंगना हारिई
mai mai hayamlaga aibuna masong pak naidabi tahallamlaga nangna ingja tapsabi thamoi sawi saduna minungsi khangbi oiduna kate pakhang singa sida namlai laisinaba thorang tauba as onthongna haikremi ngaktaba ngamdiko mimani ashumna ani adu wari sanana lakpana tonganba kaisum sangamada mayamdiki topna thamliba makoi ahungi marakta liglai khomba adu ururi liglai khomba ubamaktada mamit ani adu lauthokhtuna sadol khoi munna yengduna laikri liglai khomba adu hiptuna lai madu ubada hemaningi thamogi khongjel adu yangba helai wakhalda ashumna khalli masiki katinu pa siga luhonglagi mapa lanjing purel hairaga yamna sauna numit tha afaba yenglaga luhonglage sapsana khankhri liglai khombada mamit kopto makhai hemaning adu yengduna laiba adu ubada liglai khombagi phajaba adu mimani su ururi mimani su mabu uruba mikup aduda pungau he ngaukhri magi thamoi dasu liglai khombagi damak nungsiba phaukhri ani adu kaisum sangaduda koina laithabadi yadabana ngaihak leiramlaga mayum maikei pangli ani adu thamoi sing adu phajin jaba ngamjadi liglai khomba uruba mikup aduda hemaning amadi mimani ani adu manglangi ipak amada punna tauduna lai ashomdana amuk poirei maitei lebakta tampaki lamdam pomba adu khuntak lansiri sasan phauba mafam marang khangkidri awasingi leptuna satharakpa miwot minaina poirei maitei lebakto maru lukli masi khundani Thabaton adu asok apan ason ana kaya magi mating pangi pangbusu leplamdi kailum amadi khunja singadusu lairinu masiladuda wahi amatadi kangtoktrabasu mathamoidadi omchak nei masu mabin anigi mariasi tatkigadra ashumna khanbada wajaba kaya masu adumak poi Thabaton su awasingna poirei maitei lebak asi khudum sanma ngamkhibagi wari pumbasu tari singda tongba singmi singi mafamda sangjafam lauriba lanche narakpa yauba ahal amakhaksu hingdabadi yadi khunja singaduna thongba sak adu lagi laton mathak aduda haptuna sari sak adu sana miludagi pina thingba ngamdana adumak ihaurai ahal adugi masilda ashumna soli aisi kayada panglibano nahan makai singmi tamini haiduna mangi singi haibagi wakal lona mang thaduna miyoi bigi marakta khenaba haibado aina thamluri ngasi thawai hingnaba selakliba aibu sangjafam piriba pok thakpiri makoina pijaba sigidamakni aina mihol holliba si ngasi ta khangleko singmi tami masil manawni haibado singmi tami aikoi amata oina punsinba matam oirakli singmi tami thong manaba matam oirido Thabaton ahal adugi manak tamna sangsilai aduga kaidauragi haiduna ahal aduda hangai tamgi ipa kaidauragi kaplabadi aikhoigi khollasida leiba nungaitabra ahal aduna ha kashu tawdeda isanupi pungning bunungsida singmi tamigi khetnabada pusi supasi nainaduna lakhibani adubu ngasidi madugi phone phangli singmi tami amatani haiba ngasida khangli kailum su matam aduda ahal amadi thabana lairiba manak aduda changsilai kailum na hai Thabaton ipa khunja miyam ga sauba mifam amatawgadauri thaurang pumba loiri yausilao kailum na haibagi matung inna khunja singamadi lanche narakpa maitai singadugi apunba asauba mifam ama pangthoi kailum na miyam adu yenglaga ashumna hari tore lairabadi lairai lei singmi aikhoina torel oirabadi tami na khoina leirai ni ani asi kaidawnungda lapnaba yaroi singna koina pansaba singmi na koina pangakpa poirei maitai leibak ni singda tongba aikhoina haujikti tami singa punsinaba awa singi matakta
ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯥꯛꯁꯝꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯠꯇꯅꯕ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯟꯖꯪ ꯑꯃ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯄ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯡ ꯃꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯆꯣꯏ ꯃꯆꯣꯏ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯡ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯂꯝꯗꯝꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏꯀꯣꯜ ꯍꯩꯉꯥꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯟꯖꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯁꯤꯟꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯏꯇꯤꯛ ꯎꯠꯂꯝꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯇꯝ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯀꯪꯂꯩ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯤ꯫ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ, ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯄꯟꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯟꯖꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯆꯗꯨꯝ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯕꯨꯡ ꯁꯤꯛꯂꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯨꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯁꯒꯣꯜ, ꯁꯒꯣꯜ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯟꯊꯧꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯥꯎꯖꯤꯡꯂꯦꯟ꯫ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯖꯤꯡꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯍꯩꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜꯅ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯤꯡꯕꯨꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯀꯨꯝꯅ ꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯅ ꯏꯍꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯔꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯨꯞꯂꯨꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯆꯤꯡꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ ꯏꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯈꯥ ꯊꯥꯕꯁꯤꯡ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯃꯗꯣꯟ ꯑꯌꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯟꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯂꯣꯟꯖꯥ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯂꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯖꯦꯡ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯊꯥꯛꯂꯝꯕ ꯏꯟꯒꯤ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯂꯣꯟꯖꯥ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯂꯣꯟꯖꯥ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯑꯗꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯖꯦꯡ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯏꯟꯅ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯏꯟꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯇꯠꯇꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯏꯟꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯨꯜꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥꯡ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯑꯁꯨꯞꯄ, ꯈꯥꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯜ, ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡ, ꯈꯝꯂꯥꯡꯕ, ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯀꯣꯏꯔꯦꯜ ꯂꯥꯏ, ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯨꯅ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯛꯂꯤꯕ ꯏꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯨꯔꯝꯂꯤꯕ ꯁꯦꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯝꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯨꯞꯂꯤꯕ ꯏꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯂꯩꯈꯥꯏ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ." ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯟꯊꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯖꯤꯡ ꯄꯤꯕꯥ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯃꯉꯥꯡ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯣꯌꯥꯔꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯉꯥꯡ ꯏꯕꯨꯙꯧꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯖꯤꯡ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯏꯟ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯖꯤꯡ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯕꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯂꯣꯟꯖꯥ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯇꯤꯡꯀꯣꯛ ꯂꯥꯏꯀꯣꯛꯂꯤ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯖꯤꯡ ꯄꯤꯕꯥ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯖꯤꯡ ꯄꯤꯕꯥ, ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯃꯟ ꯀꯔꯤꯅ ꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ?" ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯖꯤꯡ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ, "ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯟ ꯈꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ,
ꯂꯟꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯏꯗꯣꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯤꯍꯧꯖꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯇꯪ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯇꯤꯉꯥꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯈꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯛ ꯑꯁꯥ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯤ ꯃꯌꯥꯛ ꯀꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯇꯥꯏꯍꯨꯏꯔꯦꯡ ꯀꯧꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯤꯉꯥꯗꯒꯤ ꯀꯥꯞꯊꯖꯕ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯛ ꯑꯁꯥ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯪ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯂꯣꯟꯖꯥ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯌꯥꯕꯤꯔꯤ ꯇꯨꯔꯩ ꯏꯔꯩ ꯆꯜꯂꯅꯨ ꯀꯥꯞꯊꯖꯕ ꯉꯝꯖꯔꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯉꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯖꯦꯡ ꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏ ꯌꯧꯅꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯖꯦꯡ ꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯧꯁꯨ ꯀꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯏꯍꯨꯏꯔꯦꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯠꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯩ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯇꯦꯟꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯈꯥꯅꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯁꯈꯥꯅꯨ ꯅꯄꯥꯝ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯂꯪꯃꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯍꯧꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯔꯨꯆꯧ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯊꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯁꯈꯥꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯄꯤꯕꯥꯎ ꯅꯁꯥꯅꯧ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯄꯥꯝ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯂꯪꯃꯥꯏ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯖꯔꯨꯔꯒꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯅ ꯃꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯜꯋꯥꯏꯔꯛꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯁꯈꯥꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯂꯪꯃꯥꯏ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯂꯪꯃꯥꯏ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯄꯥꯟ ꯄꯟꯊꯧꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯋꯥ ꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯈꯥꯅꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯇꯥꯗꯕꯤ ꯅꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗ ꯅꯤꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯂꯪꯃꯥꯏꯗ ꯍꯧꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯨꯝꯇꯥꯛ ꯀꯩꯇꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯊꯣꯡ ꯍꯨꯛꯇꯕꯗꯨꯒ ꯆꯠꯂꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒ ꯋꯥꯒ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯁꯈꯥꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯕ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯗꯅꯗꯤ ꯇꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤ ꯁꯈꯥꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯀꯨꯔꯥꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥ ꯅꯤꯔꯨꯔꯤ ꯃꯃꯣꯝꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨ ꯈꯪꯅ ꯀꯨꯔꯥꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯣꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯖꯤꯡ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯋꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯆꯥꯕ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯏꯔꯇꯦꯟ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯏꯔꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯄ ꯈꯨꯠ ꯁꯨꯝꯅꯕ ꯇꯝꯕꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯦꯟꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯁꯈꯥꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨ ꯃꯌꯣꯟ ꯁꯥꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯂꯤꯔꯤ ꯇꯣꯉꯥꯊꯣꯡ ꯅꯥꯄꯟ ꯑꯃꯅ ꯆꯤꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯄꯥꯟꯗꯝꯂꯛ ꯋꯥꯏꯔꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯁꯣꯏꯐꯗꯅ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯦꯟꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯈꯨ ꯀꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯃꯨ ꯅꯝꯅ ꯄꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯍꯧꯗꯣꯡꯍꯜ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯩꯅ ꯊꯥꯗ ꯄꯝꯂꯒ ꯈꯥꯡꯉꯦꯟꯐꯝ ꯃꯇꯥ ꯐꯕꯗ ꯅꯥꯎꯊꯦꯝꯂꯤꯕꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯄ ꯑꯅꯤꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯁꯣꯝꯂꯥꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯈꯨꯠꯀꯥꯞ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯗ ꯊꯥꯗꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯥꯏꯍꯨꯏꯔꯦꯡ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯏꯔꯇꯦꯟ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯕꯨ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯅꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯅꯦꯁꯆ ꯂꯪꯒꯣꯏ ꯃꯣꯡ ꯁꯌꯥꯡ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯇꯥꯏꯍꯨꯏꯔꯦꯡꯒ ꯀꯪꯂꯥ ꯀꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯖꯤꯡ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯋꯥꯏꯔꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯄꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯈꯨꯅꯥꯟꯊꯣꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯪꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯑꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯖꯤꯡ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗ ꯈꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡ ꯈꯨꯅꯦꯁꯆ ꯂꯪꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯥꯃꯗꯣꯟ ꯋꯥꯏꯔꯨꯒ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯁꯥꯃꯗꯣꯜ ꯁꯌꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯖꯤꯡ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯅꯦꯁꯆ ꯂꯪꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯥꯃꯗꯣꯟ ꯑꯌꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨ
ꯋꯥꯏꯕ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 19 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫